Brigada Universitáriu AMP deklara sei fó votus apoiu ba bloku koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu iha eleisaun antesipada. Brigada Universitáriu AMP ne'e kompostu husi estudante sira ne'ebé mai husi universidade hotu mak eziste iha Dili laran, inklui institutu superiór sira. Brigada Universitáriu AMP deklara atu fó apoiu ba AMP, tanba hakarak fó konfiansa ba líder Kay Rala Xanana Gusmão, Taur Matan Ruak no Naimori, atu bele ultrapasa impase polítika atuál. Ami juventude universitáriu hamutuk hodi hamosu grupu Brigada Universitáriu AMP nian, hanesan forsa polítika ida, hodi hala'o movimentu no konsolida nafatin ba ami-nia maluk estudante universitáriu sira ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste laran tomak. No estudante sira ne'ebé kada universidade atu iha konsiénsia hodi organiza malu nafatin atu bele apoiu votus konfiansa ba ita-nia líder da rezisténsia, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, no Taur Matan Ruak, no kompatriota Naimori, iha eleisaun antesipada ne'ebé akontese iha dia 12 de maio 2018. Nune'e mós koordenadór Brigada Universitáriu garante katak AMP tenke manán atu nune'e hametin liután estabilidade nasionál no garante governasaun ne'ebé dura. Kuandu AMP manán, ami hakarak mak estabilidade ne'e la'o, governasaun ne'e di'ak, ukun ne'e la'o loos. Ami hakarak mak ne'e de'it, depois ami lakohi, ami universidade ami lakohi, ami lakohi para governasaun ida ne'ebé mak iha dalan klaran monu, depois hadeer fali, monu fali, ami lakohi ida-ne'e. Ami hakarak governasaun ne'e tenke metin para ami estudante ne'e halo ami-nia eskola, ami-nia. Antes ne'e, organizasaun rezisténsia no arte marsiál hamutuk 15 deklara mós atu fó apoiu ba AMP iha eleisaun antesipada ne'ebé sei hala'o iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN.